Che, qué bonita que está la noche. Sí, así es el bosquecito. Pero tengo mucho frío. ¿Vos tenés frío, Germancho? Germancho, Ah, sí, sí, un poco. pero a mí qué me importa si vos tenés frío. Un poco loco el tipo. Cállate vos. Che, ¿y si contamos historias? ¿Y la comida para cuándo? Así empieza esta historia. Era un día como cualquier otro. Estaba viendo el partido de los sellos. ¡Vamos, River! Hasta que escuché un ruido yo afuera. Salgo afuera para ver qué está pasando. Miro el techo y no me lo va a poder creer. Veo un perro, pero un perro con cara de humano. Humanoide le decía yo. No lo volví a ver nunca más.